Difurong Supiang Bong Hanuman Arnamapan Kapajupen Hanuman Jayanti Katalon. Botat lang sohi tialong rabatum kedam kebang apan kisung kacacak nang. So arlo lapen osomarapan aman DPG apan Deputy Commissioner pen Mai Kepa. Karbi prime time along pen level urban kropi kadoko we phanta karnam bajuriglo nonarji ponikha bir tangton pen. Karbi anglong alongta theruni phai thomkera isi arni Hanuman Jayanti talondun motor athak Hanuman ason pachiplang pen pangnisi difurong sipiang bong kepajuasai padopon Hanuman Mondir lapen difu Durga Mondir atum Hanuman Arnamapan kepajuasai difurong sipiang kang padosi Joy Sri Ram po Hinduanim ke kroi ongdungara atum kataram padu motor pen kedam armu chejengalong Ram Sita lapen Laxman kachiparjanta thekpon long Wothat dang soy hitia long radatum kedam ke bang kisung kacetong nang lake ningduk memelam pinpur dam me kedam tang MLA kilika hut non ke do boma sarkar atum pen rat angnu vot ka chohang dam lam chak ka chipi de kanga teng polote pini arnian ke lasom lang bung lang plet ke dong jok plot nang po bon sidame lake rat aphan kachong thui chot lapen an parta vot ka chobaya phan chot pusi pen ana radatum ningje lan chot takali kat new salong kipi ponta apong lo bonta ningduk alam sarkar atum pen pini arniata kating thur amok kedeng pon avela la sojok masap so arwi ke janganta wothat lang swa hitike lang inglum rang sonsik theklong pusi radatum pen pherang ke aphan than pachini So arlo lapen osumarapan kachenek kaholwasa ington nangji palam pen therini phai thomkebra ECR ni Difu Circuit House Conference holalong isi cherok to mai padopon Deputy Commissioner Mridul Kumar Mahanta Chephain Phupon Amailong Ratcharya Song Hamphang Song Locharya Song Swarlo Song pen Village Defense Committee atum chetong dun rinti Mailong aru somara pen osomarapan kahing noto waranat ke padamlong le de jepan bidi sore chethan che pachoy pon osomarapan arlagi thika paman pen mute akun kemi akemia bang phusi pamanang jipota Mailong pen ana bang photum ningje padopon non malam sopor pandihina parman bir taming tapon iksena Please make your visit in AL Exotic showroom. It's time to replenish your garden with different kinds of exotic plants. Various kinds of exotic plants, PE pot, gift items and more accessories for both indoor and outdoor are available here. AL Exotic Showroom near SR Petrol Pump, Difu Karbi আপুনি বৰ বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এটি আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ওয়াটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ওয়াটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াবহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ওয়াটাৰ কাঞ্চ Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo lasinang tum Arniwang kenang sot kecho ason la penthesre alang hithi gulat along longpon ikji kang tirtang kijun alang tharwe alang theso alang kecho ajam thu tharmit adu thelua kreng chitronola ukthor pen chenglok ongdung hemalong akenang sot hormu longpon ikji Din amo piputhal bir talong bangthulo Karbi Anglong Autonomous Council Conference hol along theri thomkebra ECR ni Venture lapen college aphan kedeng jia lampen isi mai padu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kachephain phupon amailong Venture School lapen college athan bang aphan kedeng jia draft alo aputhak kachingwaya klong paledam RD doklong amailong Chairman Harun Singh Bey Deputy Chairman Ritesh Inghi EM MEC atum peran parta MLA atum Principal Secretary Mahadananda Hajarika Secretary Joint Secretary lapen Deputy Secretary atum chutong dunrinti
Bokajan Subdivision Angkang Theriniphai Thomkep Arni Anarlo Lapor Students and Youth Council Central Committee Amaipu Ajay Katharpen ki Japon along claim bang atumta Chitodunsi Eastern Karbi along College along non kikim bomb Girls Hostel lapen Kuligang along ITI ahem kikim kirangadim kahumridam Alang li tumpen hini adimta kikim kirang ke patang serak japhan than tekang loposi pherang kya tumaphan than pachini alang li tumpen kaning jethuke bokajan subdivision angkang Karbi Anglong Autonomous Council atum kating thornathu masapta RDP pe la sojok kating thoranat paphidun hoplo lasin non pen la hai kelang RDP ra kating thoranat sai kedeng pon japhan chuning ripado pon kali pulote sai jokje Students and Youth Council atum pen la hai aputhak khache songa kengkam dengnang kokoputa ningje pontu Karbi Prime Time Birta Bangela Panskang Ton Poniklo, Dumit Hagmi, Kurang Tu.